Buenas tardes, vamos a hacer un video. Ellas van a tener que bailar después de ti, de Daniel el Travieso, y eso es un reto. Si no lo cumplen, pierden y ya no pueden participar en los retos. Bueno, el primer reto es que ella muerda la le muerda la pera a ella. Tienes 5, 4, 3, 2, 1. Después perdió el reto. Entonces, no, yo no lo perdí. Entonces, miren, ella esa crespita le va a tener que pegar con un gancho de esos a ella. La otra crespita. ¿Qué? ¿Qué usted? Háganle. Miren cómo corre ratita. Bueno, ya, paren. Cumplió el reto, primer reto cumplido. Bueno, a esta monita le va a tener que pegar. Va a tener que jalarle el pelo a ella. ¡No! ¡A mí! Hágale, a ella. Listo, no, ya. Ahora a mí. Lo cumplieron. A ella le va a tocar colgarse ese palo. Y sin romperlo. Ay, no, ese no. Ah, ya sí. Ah, no, pero con un listo, bájense. No, venga. Vean. Miren, se van a tener que... Préstame tu chaqueta mientras que tú grabas. Miren, no lo vaya a quitar. Miren, van a tener que hacer esto. Vamos a hacer un truquito que tenemos bajo la manga. No, es que toca con un gancho. Miren, acá vamos a meternos los ganchos. Y se tienen que colgar aquí. Y Emilia, tú, ¿se tiene que colgar a esa baranda que la ve? No. ¿A eso? ¡Yo la veo! Para que se quede. Y la que no se pueda, la que sí se pueda salir, entonces gana, cumple el reto. Toma. ¿Un baile del perro? Toma, va a colgar. Valerie, no te puedes colgar. Valerie, rompió. Ay, miren, yo no estoy haciendo reto. Ya no, bueno, ni se están sacando allá. Miren, yo perdí el reto, ella también, entonces ya todas perdimos el reto. Bueno, mañana les vamos a subir otro video con retos y van a ser muy temprano. Les vamos a subir muchos retos, ¿listo? Entonces hoy no, porque está de noche, ¿ustedes se imaginan? Y en un video vamos a hacer 24 horas en algo. O sea, como ustedes no lo saben, tanto. En un castillo. Como ustedes no lo han pedido tanto. Adiós.